mariconazo. ¡Ey! ¡Recuérdate, loco! Yo vi cuando venía ahí. ¡Ey! De segundo venía. Yo. Ahí. Yo te vi. Viste, bro, con una hora para salir de ahí. Oye. Brinco y diablo. Y el otro tú vienes y se la atravesó. No tiene forma. Sí. ¿Quién no va a ir? No, yo tú no, yo te lo voy a hacer. ¿Sabes por qué pasa eso? Dejando de matar un solo campo. ¿Y cómo salió ahí? ¿Cómo salió ahí? Los tigres dicen que venía de primero.